Comme des voiles sur la mer, comme les vagues de la mer, les toiles d'araignée dansent jusqu'au vertige. Comme les feuilles de la forêt, comme les blés, les herbes mûres, les voiles, les ailes, les herbes, les blés, les choses légères se laissent mouvoir ou se laissent porter. Les plumes et les feuilles se laissent mouvoir, se laissent porter, les pollens et les graines. Je voudrais maintenant m'asseoir au soleil, m'asseoir dans la lumière blanche. Il est temps, bientôt il sera temps que la vie cesse et que la mort commence. Je déteste la mort, je n'aime pas mourir, je n'aime pas qu'on meure. Aujourd'hui, maintenant, à cette heure, on peut dormir peut-être, on peut se reposer, on ne peut pas mourir. Je déteste la mort à cause de la souffrance, à cause de la pourriture, à cause de l'absence, à cause du néant. Il faudra bien pourtant, il faudra bien que la souffrance cesse, il faudra bien que la lenteur s'arrête à force de lenteur, à force de peine, à force d'usure, à force de douleur. Et c'est la mort. À force de rupture, à force de temps, un fil casse, un fil se rattache, une maille rompt et l'ouvrage passe et tient et continue. Une fêlure, une brisure, une cassure, la vie persiste et passe et continue. Mais à chaque blessure, mais à chaque fissure, à chaque coup de cœur, à chaque coup de lance, et dans l'usure lente du temps, à chaque instant commence le départ. L'année tourne sur soi, 4 saisons au fil du temps, le soleil, la lune et les autres astres. Le temps tourne sur soi, et moi, qui me retrouve moi, sans même me reconnaître. Il faudra bien que la vie cesse et que la mort commence. Le temps qui est passé, il peut bien s'en parler comme d'un temps passé, des choses qui étaient, qui furent, qui auraient pu être, selon les certitudes et les incertitudes de la mémoire. Le temps d'aujourd'hui, ce moment, cette heure ne se parle pas qu'il ne soit passé, on ne sait pas encore dans l'imminence. Et Evlan, comme le vent passe la porte, comme le vent claque la corde, dans l'évidence, et Evlan, la mouche morte. Demain, il s'en parle, oh certes, comme d'un rêve qui serait tiers à un temps futur dont rien ne reste. Du temps, il s'en parle, du temps qui n'est plus, qui n'est pas, qu'on espère. Espère, on peut toujours rêver, on peut toujours attendre. J'attends. Il faut bien que l'attente cesse et que l'on entre dans la mort. Le temps qu'il a fallu depuis les millénaires, depuis le premier germe et le commencement, depuis le premier temps qui fut une sorte de temps mesurable, depuis le temps d'avant qui n'avait ni mesure ni sens, le temps éternel, le temps qu'il a fallu pour en venir à cette heure du temps, ce moment, ce temps éternel, ce temps bref. Et cette inconsistance et cette insignifiance, le temps bref. Entre ce qui n'est plus, ce qui n'est pas, le temps bref. Entre l'obscurité longue, épaisse et toute convulsée de larves et de laves, et toute révulsée de naissances d'astres, et toute illuminée de soleils et d'espaces, entre l'obscurité des siècles qui passèrent, et la pesante obscurité sans âme et sans visage des jours qui seront, s'ils peuvent être, entre hier et demain, passe un fil, une lame, une étincelle, un cri, passe l'heure, la vie, le moment d'être, le temps bref. Je me couche de tout mon long, je m'allonge sur cette plaine, à ras de terre, à l'infini, croissent des herbes, le carex et le drosera, et le coton, des linégrettes, y tremblent, du vérard, à l'infini, voile tremblante sous la rosée, voile tendue à la rosée, des toiles d'araignée y tanguent, quel lieu, quel océan, quel désert de sable, un souffle passe qui laisse pressentir l'espace et deviner l'ailleurs. Mais le temps de la mort ne se conjugue pas au futur, au présent, dans aucun temps qui soit, qui pourrait être. Il faudra bien passer pourtant, le traverser, le mur où toute chair se heurte et se délite et se dilue, l'image terrifiante que nulle image en horreur n'approche au défi de l'imagination, où la pensée se heurte, s'arrête, où se délie toute mémoire. Il faudra bien passer la porte close. On ne peut pas mourir, on peut. Oui, tu les as fermés, les yeux des autres. Oui, tu les as croisés, les mains des autres. Tu les as laissés là, les autres. Tu les as encensés, enterrés, oubliés, sont morts, les autres. Tu le dis, tu le sais, tu le crois, sont morts, les autres. Non, tu ne le crois pas, que tu le dises ou non. Non, tu ne le sais pas s'ils étaient morts, les autres, s'ils sont morts.
Mais tu le sais bien, toi, tu ne peux pas mourir. Qu'importe que ce corps dans son dernier lambeau pourrisse et qu'il s'en aille aux fleurs, aux fruits par les racines d'arbres et qu'il s'en aille aux sources du printemps, qu'il retourne à la terre innombrable et dans son dernier souffle et son dernier sursaut s'oppose et se refuse, il demeure à ce temps éternel pour le temps du temps bref, éternellement. Mais toi, tu ne peux pas mourir. Tu le sais bien, tu ne peux pas mourir. Passer le mur, passer le temps, passer la porte, le nœud défait qui te tenait à la maille du sang, qui te liait à la chaîne du vent, à la chaîne du souffle et des générations inéluctables, et ton nom pour jamais gravé dans le temps bref et l'écorce des arbres, te voici maintenant dans ce temps éternel d'où tu n'étais sorti que pour savoir la longitude et mesurer le vent, que pour savoir la solitude et l'accumulation des innombrables solitudes. Te voici maintenant dans ce temps éternel dont tu n'étais peut-être jamais sorti, sinon pour ce regard sur le temps bref dont tu ne gardes peut-être pas même un souvenir. Est-elle morte, la mémoire? Est-elle déliée de tous ses souvenirs? Est-elle libre? Est-elle vide? Il faut bien que la mort commence, le temps de la mort. Il est long, le temps de la mort, interminable, le temps de rien. Ah, il est déchirant, il est abominable que s'arrachent les chaînes du sang, que ce corps bien-aimé se déchire et se divise et se disperse, et cette tiédeur tendre. Ah, misère de ce corps, misère, et de la chair, misère, des muscles, du sang et des pauvres viscères, et de la moelle secrète et des os, horreur de ce qui broie, horreur de ce qui mâche la tendre chair. Mais est-ce là mourir? Certes, je suis ce corps unique, irremplaçable, oui, dans ce moment-ci, je suis ce corps fragile et beau, je suis sa force et sa souplesse et sa rigidité, ce corps vivant, ce corps debout, ce corps admirable, ce corps mobile, ce corps tiède, capable de marcher, de danser, de courir. Il chante, ce corps merveilleux, il nage, et mieux que les oiseaux, et mieux que les poissons, il écoute, il entend, il regarde, et mieux que les oiseaux, et mieux que les poissons, il réfléchit, il pense. Comme l'aurore au ciel de nuit, comme le soir sur l'étendue, répand à profusion de fragiles merveilles, insaisissables, fugitives, et que la main ne peut toucher. Tant de merveilles pour ce corps fragile et dérisoire, tant de merveilles pour la mort. Non, ce n'est pas ainsi. Non, ce n'est pas possible. Et pourtant, c'est ainsi. Que les étoiles se poursuivent, que les poissons s'entre-dévorent, les oiseaux, les vagues, et le cours des saisons et les siècles, c'est ainsi. Et que l'homme poursuive sa faim, son rêve, son désir, la soif recommencer l'enfance, et que la faim le chasse de son lit, de sa place, de sa substance. Et c'est ainsi. Mais moi pourtant, je ne peux pas mourir. S'il faut se dépouiller de tout ce qu'on croyait tenir de droit sacré, le jardin, la maison, de tout ce que l'on aime, et nous le savons bien, qu'il faut se détacher de toutes ces attaches et que les nœuds serrés cassent comme de bave et que les nœuds noués tombent sans se délier et que l'ultime trace elle-même s'efface sur le couteau et sur la table, même le nom dans la mémoire et l'ombre sur le sable. Nous le savons. Mais nous ne savons pas si le chemin s'arrête là le soir ni pour quelle aube. Comment savoir avec ce corps de chair, ces yeux qui piègent la lumière? Comment savoir avec ses yeux et ses oreilles et toute cette peau sensible et plate? Comment savoir? Ni ses pieds ni ses mains ne serviront de rien si nous devons marcher dans les nouveaux jardins, s'il faut se reposer sous les autres ombrages. Comment savoir si j'ai suivi le bon chemin, si j'ai trouvé la bonne porte ou si le mur s'ouvre sur le néant ou si le mur n'est qu'une pierre morte? Le vent me suit, le vent m'emporte. Belle consolation d'avoir été l'instant, et même l'éternel instant d'une chaîne éternelle. Belle consolation de ne plus être, belle consolation misère. Et pourtant je le dis, je le sais, merveille que d'être un seul instant, une seule étincelle et l'ombre d'un rayonnement dans la fournaise. Et pourtant je le dis, je le sais, je ne peux pas mourir. Et gloire d'un soupir, magnificence de l'instant, éternité de l'être qui dure un instant. Il n'y a qu'un seul être et d'innombrables manières d'être, même entre les bornes de l'instant, même dans les limites de ce corps, splendide seulement d'être. Il n'y a qu'un seul temps et d'innombrables temps s'y font et se défont, s'y composent et s'y décomposent. Il n'y a qu'un seul temps, le temps de l'éternité. S'il est vrai que la lettre puisse tuer l'esprit, s'il est vrai que ce cœur chaud de sang, de parfum et de rire ne porte pas jusqu'à ton cœur ma certitude, s'il est vrai que l'image fige le souvenir, s'il est vrai que ce corps s'use dans ses limites, et s'il est vrai que cette vie borne l'éternité, s'il est vrai, alors vienne la mort qui me délivre. Pourtant, je n'aime pas mourir. Pourtant, je ne veux pas mourir. Pourtant, je ne peux pas mourir.
Dans la trame éternelle du temps, je ne peux pas mourir. Dans la chaîne charnelle du temps, je ne veux pas mourir. Je parle pour ce corps, mon corps incomparable et beau d'être ce corps charnel, ce corps mortel, encore plus précieux de sa fragilité, plus merveilleux encore d'être si vulnérable, ce corps qui cependant dure et perdure et continue. Je parle pour ce corps mortel et passager qui se fait, se défait, qui s'accepte et qui se refuse. Je parle pour ce corps dans sa langue charnelle, sa langue mortelle, pour l'espace et pour la durée. Je parle pour ce corps, mais je parle pour l'esprit qui l'occupe et l'habite, qui n'est pas un autre que lui, et cependant tout autre. Non pas un étranger, un visiteur fidèle et qui serait ami ou ennemi peut-être, mais l'âme de ce corps, apparemment inséparable, apparemment irremplaçable, irréversible et spécifique, l'âme de ce corps-là, qui ne ressemble à aucune autre. Or, il n'y a qu'une âme, probablement une seule âme, avec d'innombrables manières d'être. Il n'y a qu'un soleil qui lance sur la mer et sur toutes les feuilles des arbres, tous les pelages, tous les yeux, et sur la peau lustrée de toutes les rivières, d'innombrables miroitements, d'innombrables étincelements, d'innombrables éclaboussements, l'unique soleil innombrable. Et d'une seule éternité procèdent les éternités innombrables, les innombrables temps. Et de l'être qui n'est que soi-même, qui soi-même est, procèdent l'innombrables êtres, les temps et les nombres, la forme et la substance, l'être et sa création. Comment savoir et que savoir? Vivre suffit peut-être, vivre sa vie de fourmi silencieuse, à fleur de lettres, à fleur de peau. Mais il suffirait d'être. Et les pierres, la mer, les étoiles, même les plantes se suffisent d'être, du moins nous le croyons. Les arbres tranquilles se suffisent d'être superbement. Les algues, les insectes se suffisent d'être merveilleusement. La poussière, les astres et le moindre rayonnement, les êtres qui sont, qui se suffisent d'être, les êtres profonds. Mais toi, tu veux savoir, mais moi, je veux savoir. À la face de l'être, un agacement, un prurite tenace, un grésillement. À la face de l'être, un fourmillement, la vie brève. À la face de l'être, infime et dérisoire, un frémissement. Vivre! Je vis ce corps profond, humide et sombre, je vis ce corps qui ne veut pas mourir. Je vis cette âme fugitive, intense et sombre, les yeux qui se regardent, les yeux de l'éternité. Je suis ces yeux, cette âme que le corps à peine moelle, immerge, à pleine chair emporte, à pleine terre implante, à pleine mer submerge, à pleine sève. Je suis cette âme enfin qui ne peut pas mourir. Je suis cela qui ne peut pas mourir. Quelle que soit la peine et quelle la souffrance, il finira ce corps avec ce qui commence. Il finira dans les adieux de la rivière aux sources et les salutations de l'aurore à la nuit. Il tombera dans le silence et qu'on l'oublie, qu'il reparte et qu'il recommence, et sans la moindre chance de revenir. Mais moi, je ne peux pas mourir. Je suis cela qui ne peut pas mourir. Quelle que soit la peur et quelle la douleur, l'oubli, la nuit, l'indifférence, quelle que soit la différence, entre le soir et le matin, entre hier et demain, la vie brève et le temps éternel, je passerai le mur, je passerai la porte, et je serai moi-même, je vivrai. Il faut bien que la mort commence et qu'elle dure et qu'elle continue. La mort dure, la mort difficile. Il est dur de passer la porte, de passer le mur, certes, s'arracher aux douceurs de ce corps, se détacher de tous ses aises, certes, c'est difficile. Sortir des bras de cet amant qui pleure et qui se plaint, comme personne, qui se tord et qui gêne, comme personne, monter de cette mer plus lourde que la mer, plus parfumée, plus chaude, comme d'un lit profond jaillir, naître de cette boue, s'arracher à la glaise, certes, c'est difficile. Oublier ce corps tendre où l'on avait dormi, où l'on avait dû vivre, où l'on avait su rire, où l'on avait pu déployer ses ailes, ses bras, ses nageoires avec ravissement, c'est difficile. Mais moi, je passerai le mur, je passerai la porte. Je m'en irai plus loin que le temps bref, plus loin que le temps qui se coupe et qui se découpe et que l'on mesure et qu'on peut mesurer avec des jours, avec des nuits, des lunes, des années, avec des chiffres et des nombres, le temps mesurable au rythme des soleils, du souffle inégal et du cœur vivant, le temps qui dure, ce temps que j'aimais de la lymphe et de la salive, des longues semences du sang. Je passerai ce temps, non sans regret, non sans vertige. Belle consolation, le souvenir dans la mémoire des saisons. Fameuse gloire. Un désespoir me prend, je sais ce que je quitte, je ne sais pas ce qui m'attend. Certes, je le regretterai, ce corps qui me tourmente et qui m'entrave et qui me déconcerte et me nourrit. Je le regretterai, ce temps d'incertitude et sa tranquillité, ce temps de servitude et de sécurité, ce temps d'inquiétude, cette lente et profonde et féconde durée, ce temps qui dure.
Ce temps de sève et de saison, de chasse et de sommeil, de germe, de floraison, ce temps mortel, et les 5 plaies du Christ saignant sur les moissons, les vignes et les villes, saignant sur les 4 horizons, saignant la pluie, le vin, la sève et toutes les saisons, saignant soi-même, un sang qui me jaillit jusqu'à la sève, et moi me saignant moi jusqu'à la sève, et moi me germant moi depuis le premier germe et la première feuille et le premier bourgeon, me germant moi avant le germe. Je le regretterai ce temps où Dieu soi-même se réserve un corps mortel, un corps profond depuis le premier germe. Et le germe n'était pas germé, la graine n'était pas semée, et la graine n'était pas formée de l'arbre ni de l'homme. Déjà depuis toujours, je suis au cœur des choses qui sont. Et pourtant, je le crains, le passage terrible, ni sans regret, ni sans vertige. Je ne passerai pas la porte du néant, l'invisible porte, l'invincible porte, ni sans regret, ni sans terreur, et ni sans épouvante. Il faut bien que finisse le temps, bref, et que la mort commence. Mais où s'arrête la mémoire? Où commence le temps éternel? Que savez-vous des ombres du jardin, de la source vivante et du parfum des fraises? Rien dont je me souvienne, rien. Recevez-moi dans les jardins, que j'y puisse dormir, que j'y puisse porter la rosée comme un chapeau de perles, que j'y puisse marcher sans me heurter aux pierres. N'existe qu'un seul Dieu, certes, mais d'innombrables manières d'être ce Dieu innombrable, certes, s'il est vivant, d'innombrables manières. Ce qui ne veut pas dire un très grand nombre, un nombre mesurable ou peut-être déterminé, et quelque grand que soit ce nombre, non, mais toutes les manières d'être. L'odeur, la forme et la distance, toutes celles que je connais, la couleur et le son innombrables, la pesanteur ni la lumière, mais toutes celles qui peuvent être et qui sont. Et le Christ répondant à travers le désert aux questions insidieuses de ceux qui fouillent et ceux qui creusent, au cœur même de l'être les vaines sapes du néant. Mais le néant n'est pas la mort, aussi rude soit-elle, le néant n'est rien. Une seule parole suffit à répondre à toutes les questions, une parole qui se répète inlassablement, je suis. Quand la chair se hérisse au sable et que la peau dans l'ultime épouvante laisse passer le sang, laisse pisser le sang de l'ultime courage, laisse jaillir le sang qui arrose les sables rouges de l'éternité. J'irai, je marcherai, je ne peux pas aller ailleurs. Je marcherai au sable de l'éternité, au jardin de l'éternité, au désert de l'éternité, aux délices de l'éternité. Il faudra bien passer le temps de l'éternité, boire aux fontaines vives de l'éternité, aux sources triomphantes, aux sources jubilantes, aux exquises fontaines de l'éternité. Et pourtant, je le sais, je vous regretterai, fontaines de la terre, beaux feux de bois, soleils et braises. Je vous regretterai, jardins, semences, abeilles de la terre et l'ombre des chemins. Je vous regretterai. Je le regretterai, mon corps et ses vicissitudes, mon corps et ses incertitudes, sa lente croissance et ses obéissances et ses profonds refus. Profondeur de la terre, certes, je te regretterai, et les 2 pieds du Christ saignant sur le désert, le défi des promesses humaines, et les 2 mains du Christ saignant sur le soleil, l'offense de l'éternité. Je le regretterai, le temps de l'espérance. Je le regretterai, ce corps mortel, fragile au vent et craignant l'eau, ce cœur qu'on arrache aux ténèbres, puissant et chaud, ce sang. Je le regretterai, mémoire oublie, clameur obscure. Je t'appelle, mémoire du ventre de l'éternité. Je t'appelle, mon corps, au plus sombre de l'éternité. Je te clame misère, je t'acclame et je te réclame, je te proclame et je te loue, je te cherche. Oui, je te cherche, un corps où je pourrais m'asseoir, un corps où je pourrais rentrer, mon corps à moi, mon corps. À travers le temps éternel, à travers le temps sans mesure, je te cherche, je te chercherai. Il faudra bien que je te trouve, il faut bien que je te retrouve, il faudra bien que je te porte jusqu'aux délices du jardin, que je t'embrasse, que je t'enlace et que je te pénètre, que je t'étreigne et que je te tienne. Il faudra bien que je te ressuscite. La foule crie bravo d'un cri dont rien ne se distingue, un cri énorme et dérisoire, le cri d'innombrables oiseaux sur une chute d'eau, le monde exulte et le taureau tombe dans le sang chaud qui creuse la ténèbre où la ténèbre se referme. C'est l'hiver. Passerai-je le temps, tout le temps de l'éternité, à te bramer mon corps mortel et cette mort jamais assez, oserais-je pourtant la risquer une fois encore? Oserais-je pourtant l'oublier, ce corps charnel? Je suis là maintenant aux portes du vertige. Je redoute l'ultime mort, la mort imminente. La mort imminente et quels que soient les jours qu'il me faudra l'attendre. La mort maintenant. Qu'on te jette dedans comme un sac aux ordures, que tu pénètres tranquillement sans le savoir ou le sachant, ou hurlant de douleur appelant la rupture, la mort maintenant, l'ultime vertige.
Maintenant, je m'arrache à mon dernier regard, à ma dernière chance, à l'ultime mémoire aux rochers défaillants et les 5 plaies du Christ saignant, le silence au travers de l'espace. Il faut se taire. Ferme les yeux sur la lumière. J'entre sous les ombrages, que l'on m'y jette à la renverse ou que j'avance paisiblement, désormais commence le temps de la mort. Mais qui m'arrête sur la porte? Qui me retient d'une main forte et l'horrible visage et la griffe et l'horrible main? Est-ce ma vie, est-ce mon corps, mon cri dans cette bouche torve, mon cri, mon visage tordu, l'horreur et la décrépitude, mon visage, mon propre visage dans le miroir? Est-ce mon corps? Le sang du Christ saignant de tout mon corps, le sang de la misère humaine, au linceul de l'éternité, est-ce mon corps? Les larmes se ressemblent, les gouttes de sang, sous l'étrave, la foudre, le soc, sous le harpon de l'épouvante. Allons, il faut aller jusqu'au bout de la longue patience, de mirage en miroir, de clameur en silence. Suis-je l'enfant qui se fait peur avec des ombres? Suis-je l'enfant? Que l'on me pousse, que l'on me jette, ou bien que j'aille sereinement? Comment parler et à quel temps? Que dire du temps éternel qui ne soit pas que rêve, image, imagination, amalgame de la mémoire avec l'appréhension? Comment parler des autres arbres s'il y a des arbres? Que dire du froid qui serait absolu? Et que dire de la lumière? Que savoir du silence et de l'éternité? Quoi? La mort serait-elle une ombre de la vie? Une image en reflet, une ombre de la vie? Mais la vie serait-elle une ombre de la mort? Et cette terre, un lieu où l'on pourrait souffrir la souffrance à venir, où l'on pourrait aimer pour l'amour qui viendra, cette terre. Certes, je te regretterai, et ne fût-ce qu'au temps du départ, je te regretterai, terre miroir, terre étonnante, où la poussière est loi, où la lumière est rêve. Je m'en irai pourtant. Je m'en irai. Je ne serai pas toujours là, l'âme battant contre la vitre, sur le carreau du ciel, le cœur cloué contre la vitre. Je m'en irai. Et maintenant, que dire? Quels autres mots, quelle autre langue? Que dire qui ne soit pas que souvenir de ce monde arraché, qui ne soit pas que souvenir, image du miroir? Sur les moissons et sur la vigne, le sang du Christ à profusion versé, le sang du Christ à profusion semé sur les rochers et sur les lys. Certes, je vis, qui peut mourir? Je vis, je ne peux pas mourir, je vis. N'espérez pas que je vous dise comment. C'était de 1988. 11 ans plus tôt, en 1977, ça a été un de ses premiers longs poèmes, le Requiem pour un pendu. Même sa mère n'a pas pleuré ainsi. Elle a pleuré, sa mère, des larmes d'eau, comme les larmes de la terre, un peu de sel, des larmes d'eau, comme la biche et comme les chevreaux, comme les femmes de la terre. Elle a pourtant pleuré, sa mère. J'en ai assez, je ne veux plus marcher sur la route imbécile de village à village et d'une ville à l'autre. Je ne veux plus aller le soir et le matin, mange de la poussière et quelquefois la pluie, le vent ou le soleil et marche en plein midi quand la chaleur tombe sur toi comme une chape et le soir marche encore, monte sur la montagne. Pourquoi monter, pourquoi descendre? J'en ai assez, je ne veux plus aller sur la route inutile et qui ne mène à rien, qui ne va à nulle part. Le soir, si tu as à manger, tu manges. Si quelqu'un te donne à manger, si quelqu'un t'apporte à manger, si quelqu'un t'invite à manger, n'importe qui peut te donner n'importe quoi. Personne. Personne n'est obligé. Il n'y a pas de loi pour qu'on te donne, pas de raison pour donner aux passants, aux fainéants, aux pauvres. Et le jour, tu as soif. Tu es là, tu marches, tu as soif. Et le soleil t'écrase et si tu as encore un peu d'eau dans le corps, le soleil te l'arrache. Tu as la bouche pleine de pâtes, à peine encore si tu craches, une salive épaisse comme la poix. Si tu trouves la source, tu bois. Si tu trouves la source, tu bois, mais la source ne t'appartient pas. Elle est là, sous le saule, sous le figuier ou dans le puits fermé. Et tu n'as rien pour prendre l'eau, sinon le creux entre tes mains. Et aucun droit de prendre l'eau. On pourrait te chasser. Quelquefois, on te chasse. Elle a pourtant pleuré, sa mère.
J'en ai assez. Je ne veux plus aller sur la route imbécile qui ne m'amène nulle part. Arrive un soir, il faut partir, marcher la nuit, et ce n'est pas encore le moment de dormir. Pas encore le moment de dormir dans un lit. Monte sur la montagne, passe le fleuve, traverse l'eau. Ce n'est pas le moment de dormir. Arrive un soir, il faut partir, et l'aurore te trouve debout. Je déteste l'aurore. Celui qui a dormi depuis la veille au soir, celui qui s'est couché tranquille sur le dos et les yeux pleins du ciel où la première étoile est une goutte d'eau sur les clartés du soir, celui qui dort toute la nuit, que l'ombre le berce et le tienne endormi, sans que le vent le touche, le froid ni la pluie, celui qui a dormi dans la tiédeur du lit, celui-là qu'il aime l'aurore, qu'il aime un jour nouveau qui s'ouvre sec et frais, les blancheurs de l'aube et la fraîcheur du jour sur le repos heureux, comme un baiser sur son visage, le baiser d'un petit enfant. Ah, j'étais né pour un jardin autour d'une maison petite et blanche, un arbre, une fontaine au pied, quelques gouttes d'eau claire et ruisselante, un jardin arrosé autour d'une maison petite et blanche, et ne jamais sortir de mon jardin. Je déteste l'aurore, je n'aime plus la nuit, je n'aime pas le soir. Marche le jour, mange de la poussière, marche la nuit, mange le vent. Au détour du chemin, couche-toi pour dormir si tu trouves la pierre où poser ton repos. Plie le bras sous ta tête en guise d'oreiller, dors si les chiens t'en laissent le courage. Je déteste l'aurore et le soir, je ne l'aime pas. Ce n'est pas qu'il soit beau, on ne peut pas parler de sa beauté comme de celle d'une femme. Je n'aime pas les femmes et non plus les garçons. Mais on ne parle pas de sa beauté comme de celle d'un garçon, non plus comme de celle d'un bel homme. Au reste, il n'est pas beau, mais la beauté tombe de lui comme les fruits tombent d'un arbre, comme les pêches et les noix. Non, même sa mère n'a pas pleuré ainsi. Je déteste l'aurore et la nuit, je ne l'aime pas. Je voudrais m'endormir sous un toit, travailler mon jardin et cultiver ma vigne, boire du vin que j'ai pressé. Lève-toi, marche, je voudrais aller où je veux. Lève-toi, marche. Un domestique, on lui ménage son repos nécessaire. Un esclave, on le laisse dormir sous le toit. J'en ai assez. Je rentrerai le soir dans l'odeur des troupeaux, une clarté sur l'horizon porte le ciel et la tiédeur de la maison m'accueille. Alors, comme j'aimerais l'aube. Ce n'est pas qu'il parle bien, il ne fait pas de grandes phrases et il ne lève pas les bras comme les avocats et il ne branle pas le chef comme les professeurs. Il parle comme vous et moi, avec des mots de tous les jours, avec l'accent de son village, avec la langue du pays et l'on dirait parfois qu'il desserre à peine les lèvres et souvent il se tait. Je ne veux plus aller, je ne veux plus le suivre, je ne veux plus marcher sur la route imbécile et qui ne mène nulle part. J'en ai assez. J'achèterai un champ, j'y bâtirai une maison petite et blanche, un abri contre le soleil, 4 murs, une porte, le toit. Que je puisse m'étendre, cela me suffit. Que je puisse fermer ma porte la nuit, mettre le vent dehors et la pluie. La rosée tombera sur le toit, sur les arbres, sur les légumes du jardin. Moi, je dormirai. Les arbres, la rosée ne leur pèse pas. Ils aiment l'eau qui tombe. Les plantes boivent la rosée. J'achèterai un champ, j'y ferai ma maison, j'y planterai ma vigne. Souvent, il se tait. Il ne fait pas de grands discours comme les chefs de guerre. Il ne s'emporte pas comme les orateurs et il n'ergote pas comme les chefs d'école. Mais quand il parle, la vérité tombe de lui comme les fruits tombent de l'arbre, les pommes mûres et les noix. Elle a pleuré des larmes d'eau, sa mère. La pluie de mai sur les roseaux, le brouillard de novembre qui goûte des arbres, comme les femmes de la terre et comme les ruisseaux, comme la terre transpire l'eau et s'en arrose. Moi, j'en ai assez. Je ne veux plus le suivre, ni sans qu'il me le dise faire ce qu'il me dit. J'achèterai un champ, j'y planterai ma vigne. Je ne veux plus aller sur la route imbécile, essayer d'attraper l'horizon. Il parle peu, mais sa parole est dure. Elle entre en moi comme le feu, elle me brûle. Elle entre en moi qui ne veut pas l'entendre, et je le suis. Il parle, il m'appelle, et que je dorme ou que je veille, je me lève, et je le suis. Je ne bougerai plus. Quand il se lèvera, qu'il marche, qu'il aille où il voudra. Moi, je resterai là. Je n'avancerai plus d'un pas. Je resterai dans cette ville. Je resterai sur le chemin. Ville ou chemin, j'y planterai ma vigne et j'y boirai mon vin. Je me coucherai là, j'y ferai ma maison, les 4 murs, le toit et le jardin autour, dans sa clôture. Souvent, la nuit, je rêve. Et quelquefois sur le chemin, quand le soleil noie l'horizon, que la lumière semble noire et la poussière en or. Au détour du chemin, une ombre, une fenêtre, un arbre, et je vois ma maison. Et je l'habite et je l'invente au rythme de mes mouvements.
Tout à coup, il m'appelle. Vous croyez qu'il m'appelle? Non. Il n'a pas dit mon nom. Il dort, il marche. Il parle à des passants. Il n'a pas prononcé mon nom. Il va. Il va et je le suis. Je le suis pas à pas, comme un chien, comme une ombre. Non, je m'arrêterai là. Je verrai bien si lui aussi s'arrêtera, s'il se retournera, comme on s'arrête pour siffler le chien, pour voir si l'ombre suit. Je n'irai pas plus loin. Voici mon champ, voici ma vigne. Je ne veux plus rêver. Cette maison, c'est ma maison. Je ne veux plus rêver ma vigne, inventer ma maison. Si j'avais de l'argent, ce n'est pas que l'argent me manque. Les gens me donnent de l'argent. Les riches, quelquefois, on va dans leur maison, ils invitent ou bien ils donnent quelque argent. Les pauvres, quelquefois, on ne sait pas comment, on ne sait pas pourquoi. Ceux qui sont malheureux ou ceux qui sont contents, ils donnent quelque argent. C'est moi qui l'ai. Il faut bien acheter. On ne peut pas toujours voler ni ramasser le fruit qui tombe. Ils sont nombreux à ramasser les fruits sur le chemin. Il faut manger. La maison n'est pas forcément ouverte où nous allons la table mise, ni le festin. Il faut bien acheter du pain, des poissons, de quoi vivre. L'argent, c'est moi qui l'ai. Et il faut bien donner aux pauvres. Il y a beaucoup de pauvres. Où nous allons, il y a toujours des pauvres, des malades, des fous, des infirmes, des gens qui n'ont rien. Donne l'argent aux pauvres, fais la distribution. Je distribue automatiquement. Quand je n'ai plus d'argent, j'attends que l'on me donne. On me donne toujours, pas toujours, une autre fois, un autre jour. Mais il y a toujours des pauvres, comme si quelqu'un était pauvre autant que je le suis. Mais il y a toujours des pauvres, forcément, obligatoirement. J'ai de l'argent, je le donne et le pauvre c'est moi. Mais si j'avais beaucoup d'argent, et si je le donnais tout également à parts égales à tous les pauvres, qu'est-ce que cela ferait d'argent pour chaque pauvre qui le recevrait? Chaque pauvre aurait-il avec sa part de mon argent assez d'argent pour s'acheter une maison, pour s'acheter un champ, pour vivre? Je donne une pièce et le pauvre s'achète un pain, il le mange, il oublie qu'il a faim. Mais il est aussi pauvre et la faim revient. Tout ça ne sert à rien. Il y aura toujours des pauvres, il y aura toujours la faim. Est-ce que quelqu'un est pauvre autant que je le suis? J'achète ce qu'il faut, je donne ce que j'ai et les jours recommencent. L'argent, c'est moi qui l'ai. J'en fais ce qui lui plaît, rien qui me plaise. Je donne, je reçois et je porte l'argent qui ne m'appartient pas, qui me pèse si j'avais cet argent à moi. Je ne veux pas aller plus loin, je vais m'arrêter là. Je verrai bien s'il se retourne et s'il m'appelle. Je saurai bien s'il me regarde et s'il prend garde à moi. Je saurai bien s'il pense à moi. Je saurai bien s'il se rappelle. 100 fois j'ai essayé, je me suis arrêté, je me suis couché là et je n'ai plus marché. Ou bien j'ai pris une autre route et j'ai encore marché. On ne peut pas rester comme ça sur le chemin couché, il faut bien aller quelque part, aller ailleurs. Il y a des maisons sur le bord du chemin, une maison petite et blanche avec un arbre et le jardin, mais aucune maison n'est la mienne, aucune ne m'attend. Et il faut bien aller ailleurs. Je marche, j'arrive au village, il est là, il m'attend. Il ne m'attendait pas, il ne sait même pas que je l'avais quitté, que j'ai marché ailleurs, que j'étais arrêté. Il est là sur la place, il est assis auprès du puits, sous l'arbre, tout seul. Quelqu'un lui parle, une femme, un jeune garçon. Une foule est assise à ses pieds, il parle. Ce n'est pas qu'il parle si bien avec l'accent de son pays, avec les mots de son village, et sans faire d'effet comme les orateurs, mais la vérité coule de lui comme la source du rocher. Je m'en irai, je ne veux plus l'entendre, jamais je ne l'écouterai. 100 fois j'ai essayé, 100 fois je l'ai tenté, 100 fois peut-être 1000, et je n'ai pas compté. Je m'arrête au détour de la route, j'attends, je me couche, il marche, il va. Il ne se retourne pas, il ne se détourne pas. Je suis pour lui comme si je n'existais pas. Il ne sait pas si je suis là ou si je manque. L'ombre au bord du chemin, il la reçoit sur son visage. Et la poussière sous ses pieds, il sait bien que c'est la poussière, cette ombre-là et pas une autre. Et dans la foule, ce visage, le visage inconnu qui se tourne vers lui, qui n'est pas un autre visage. Il distingue les grains de sable. Mais moi, sait-il que je suis toujours là ? Je ne serai pas toujours là, je ne le suivrai pas toujours. Ma maison, je l'aurai, petite et blanche entre les oliviers. Ma maison, je la bâtirai, l'arbre, je le planterai. Je creuserai la source et je la trouverai. Et j'aurai ma maison comme une maison d'homme sur la terre des hommes et je l'habiterai. Qu'il marche, il pourra bien marcher. Qu'il tombe, il pourra bien tomber. J'aurai ma maison d'homme et je l'habiterai. Jamais plus je n'irai sur la route inutile. Et l'horizon, si je regarde l'horizon, restera l'horizon familier de l'arbre et de la maison. 100 fois je l'ai voulu, 100 fois j'ai essayé. Je suis parti tournant le dos en sens inverse. Je suis parti courant sur le chemin en sens inverse. Au détour du chemin, il est là. Il ne m'attendait pas, il ne me cherchait pas, il ne m'appelait pas. Il était là, il est là.
Il ne m'appelle pas, il ne me parle pas. Je ne me souviens pas qu'il m'ait jamais parlé, qu'il m'ait parlé à moi, qu'il m'ait adressé la parole, qu'il m'ait même une fois appelé par mon nom. Et pourtant, je suis là, à ma place, parmi les autres. Il m'a choisi, désigné, parmi les autres, choisi. Et pourtant, je suis là. Ce que j'ai à faire, je le fais. Je reçois de l'argent, je le donne, je marche et je porte l'argent, cet argent qui me pèse et me casse les bras. Il ne me parle pas. Il ne me regarde pas, il ne sait pas que je suis là. S'il se tourne vers moi par hasard, dans le hasard d'un mouvement, son regard me traverse, son regard passe au travers de moi. Il ne sait pas que je suis là, je n'existe pas. Et pourtant je suis là. Et son regard, je le connais. Ce regard sans me voir qui passe au travers de moi, qui me transperce, qui passe à travers moi comme si je n'existais pas, qui me brûle et je n'existe pas. Ou bien j'existe cendre, cendre de moi, brûlure, et je n'existe pas. Je m'en irai, ou bien qu'il me regarde et qu'il me voie, douceur de son regard, rosée sur ma brûlure. Je rêve bien souvent, je viendrai par derrière, il ne m'entendra pas comme font les enfants, je poserai mes mains, mes deux mains à la fois sur ses yeux, qui est là. Mais je ne l'ai jamais touché, même du bout des doigts. Ah, si je le touchais, je le prendrais au cou, je serrerais la gorge avec mes mains nouées, avec la corde, et que ce soit fini. Jamais il ne me parle, jamais il ne me parle à moi, jamais il ne m'appelle, jamais il ne m'appelle par mon nom. Et je pourrais bien croire qu'il ne le connaît pas, et je pourrais bien croire qu'il ne me connaît pas, qu'il ne sait pas que j'existe, que je n'existe pas. Et pourtant, il le sait. Et pourtant, je le sais. J'existe. À travers moi, ce cri. J'existe comme lui, autant que lui, en dehors de lui, en face de lui. Mais que je dorme ou que je veille, à travers moi, ce cri. Ah, ce nom qui me brûle, à travers moi, ce cri. Ce nom, à travers moi, ce cri. Ce cri, mon nom, ce cri. De la nuque au talon, des cheveux à l'orteil, mon nom, ce cri. Mon nom qu'il ne prononce pas, qu'il ne m'a jamais dit, qui n'a jamais passé la porte de ses lèvres et que j'entends, ce cri. Non, qu'il me parle à moi, qu'il me dise n'importe quoi, qu'il me repousse ou qu'il m'appelle, qu'il me reprenne, qu'il m'insulte, qu'il m'interpelle, non. Mais que je dorme ou que je veille, tout à coup, ce nom. C'est le noir de la nuit ou c'est le plein soleil. Je suis couché dans le sommeil ou bien je marche et je ne pense à rien. Aux arbres du chemin, à l'ombre, à la poussière, à rien. Et tout à coup, ce nom sonne dans moi comme un tonnerre. Mon nom avec sa voix, mon nom qu'il ne prononce pas, qu'il n'a jamais articulé. Je l'entends mieux que si je l'entendais. Je l'entends mieux que si je l'entendais par mes oreilles. Je l'entends avec tout mon corps, avec mes bras et mes orteils et mes yeux et mes genoux, avec mon ventre, avec ma bouche, avec ma peau et la chair par-dessous les veines et les secrets organes de la vie. Il passe en moi comme un tonnerre avec sa voix, mon nom qui me renverse mon nom. Je suis ce nom, je suis ce cri, je suis sa voix, je ne suis rien, j'existe éternellement. Sa mère, non, sa mère n'a pas pleuré ainsi. Elle a pleuré, sa mère, comme les femmes de la terre, comme les biches et les veaux. Elle a pleuré des larmes d'eau avec une fumée de sel. Sa mère, non, sa mère ne l'a pas portée ainsi. Elle l'a portée, sa mère, comme les femmes de la terre. Elle l'a portée au ventre, en pleine chair, comme les bêtes de la terre. Les vaches qui portent leurs veaux, les brebis, leurs agneaux et les chèvres. Ma mère, non, ma mère ne m'a pas porté ainsi. Ma mère m'a nourri comme les mères de la terre, de sa chair, de son sang, du lait qui lui venait des veines. Mais tout à coup ce cri, mon nom à travers moi comme un tonnerre, le son et le ressent et la chair tout entière et l'âme qui répond jusqu'au tréfonds de la poussière. Et moi qui ne suis rien, j'existe. Et tout à coup, avec sa voix, mon nom par le travers de moi, mon nom, me voici moi, j'existe éternellement. Sa mère, non, n'a pas pleuré ainsi. Aucune femme de la terre. Et les hommes non plus. Mon nom avec sa voix, mon nom à travers moi et je flambe poussière et j'éclate lumière, j'existe éternellement. J'existe autant que lui, comme lui, en face de lui. Qu'il me dise mon nom éternel et je suis l'éternelle réplique, le cri. Ma mère, non, ma mère ne m'a pas porté ainsi. Elle m'a porté longtemps, ma mère, dans le secret du corps, jour après jour, dans l'ombre et le sillon dormait la graine et j'étais chair comme la terre, paisiblement. Flambe, poussière, non, je le ferai bien taire, mais que je dorme ou que je veille, soudain sa voix comme un tonnerre, non, je ne l'entendrai plus, je ne le suivrai plus, mais que je dorme ou que je veille, qu'il soit ailleurs, qu'il soit ici, non, qu'il se taise, et je marche après lui sur la route sans fin, le voyage inutile, je le suis dans la course imbécile, il me tient, il me tire, et je vais après lui, comme son ombre, comme son chien, mais il ne flatte pas le chien, il ne regarde pas son ombre, et je le suis.
Même sa mère, non, sa mère n'a pas souffert ainsi. Lorsqu'il était tout nu dans sa robe de sang, lorsqu'il tremblait tout nu dans sa robe de sang, non, les étoiles ne tremblèrent pas. Et les sources n'ont pas frissonné, ni les forêts dans leur ramure, ni dans leur profondeur les pierres. Les pierres n'ont pas frissonné la face de la terre, et ni le cœur humain lorsqu'il tremblait tout nu de fièvre. Non. Je l'aurai, ma maison, je l'aurai blanche et petite entre les eaux, dans le jardin entre les eaux, je l'aurai, ma maison. Je ne rêverai plus, je l'aurai, ma maison blanche et petite entre les arbres, et je l'habiterai. Je n'irai plus jamais sur la route imbécile, je ne le suivrai plus sur le chemin. Je mangerai mon pain, je planterai ma vigne, je cueillerai les fruits de mon jardin, je dormirai entre mes draps, et j'aimerai l'aurore, et j'aimerai le jour, et j'attendrai la nuit avec délice, et je regarderai descendre le soleil au du désert avec ravissement. Et j'aimerai l'aurore, et je vendangerai ma vigne, et j'attendrai le vin, et j'attendrai le jour. L'argent, c'est moi qui l'ai. Je ne m'en dirai plus sur la route inutile. Je ne veux plus tendre la main. Je me rapprocherai, je viendrai par derrière, je mettrai mes 2 mains sur les yeux comme font les enfants. Qui est là? Je verrai bien s'il se retourne. Je verrai bien s'il me connaît. Je verrai bien s'il me regarde. Je le saurai. L'argent, c'est moi qui l'ai. On me l'a donné, je ne l'avais pas demandé. Je l'avais demandé pour rire. Qu'est-ce qu'on me donnerait? Je ne l'aurais jamais cru qu'on me le donnerait, qu'on en discuterait, qu'on le marchanderait. On m'a forcé à marchander. On m'a donné tout ce qu'on a voulu. On m'a forcé à le prendre. On m'a forcé à le garder. On m'a forcé à le porter, cet argent qui me pèse comme un sac de plomb. Elle n'a pas souffert ainsi, sa mère. Elle va les mains vides, le cœur déserté. Elle ne porte pas ce poids que j'ai porté, comme je l'ai porté. Lorsqu'il était tout nu dans sa robe de sang et qu'il tremblait de froid dans la sueur de sang, elle dormait, sa mère, et même sans rêver. Mais moi, j'ai tremblé comme lui et de la même fièvre, et que je dorme ou que je veille, et jamais je ne dors et jamais je ne veille, et que je dorme ou que je veille. Dites, le savez-vous? Dites, le savez-vous? Le tranchant de la pointe des clous, dites, le savez-vous? Non, ce n'était pas vrai, non, ce n'est pas ainsi. Et que je dorme ou que je veille, ce cri, les clous dans ma chair nue, dans la moelle des os, les clous et les épines. Elle était là, sa mère, le cœur dévasté, le cœur déserté, le cœur comme un désert, tout parcouru d'un cri, d'un nom, son nom à lui, son nom éternel. Elle l'avait porté ainsi, sa mère, comme un cri à travers le désert de sa chair, à travers le désert de la terre. Un cri, son nom à lui, son nom éternel. Mais moi, je l'ai porté à travers moi dans mon désert, je l'ai porté comme ce cri, mon nom à moi, mon nom éternel. Elle était là, sa mère, le cœur désert comme un désert de terre et tout ensemencé d'un nom, son nom à lui, son nom éternel. Mais moi, elle était là, sa mère, avec le désert de son cœur tout habité d'un nom, son nom à lui, tout parcouru d'un nom ainsi que d'une pluie, son nom à lui, ensemencé par tous les vents d'un nom, son nom à lui, sur l'étincellement des eaux soleil, sur le sable étoilé, sur le sec du désert, la rosée. Elle était là, sa mère, ensemencée de toutes les semences. Mais moi, elle était là, sa mère, au cœur désert, comme la mer ensemencée de toutes les semences. Mais moi, dans mon désert, à tous les vents de l'univers, ce nom qui sonne en moi, avec sa voix, mon nom éternel, mon nom à moi, qui sonne et qui résonne, clameur, mon nom qu'il clame et qu'il proclame et qui s'acclame, applaudissement du désert, battement d'invisibles mains, claquement de vagues, essoufflement du cœur, éclatement du cri, rien que mon nom, dans tous les vents jeté comme une pierre sèche. Elle n'a pas pleuré ainsi, sa mère, avec le corps noué sur cette pierre sèche. Elle a pleuré des larmes d'eau comme les larmes de la terre, comme la biche et la rosée. Moi, j'ai pleuré le sel et j'ai pleuré le sable, et mon désert, je l'ai pleuré. En moi, il est sorti de moi l'espace de la pierre. Mon nom, avec sa voix dans mon désert, je le ferai bien taire avec mes mains nouées, je le ferai bien taire. Lorsqu'il tremblait de froid dans la sueur de sang, lorsqu'il tremblait de froid dans sa misère, elle dormait, sa mère. Les étoiles ne tremblèrent pas, la poussière du monde n'a pas tressailli, ni l'arbre, ni la source, et ni le cœur humain. Mais moi, s'est-il tordu mon corps dans cette fièvre sèche? S'est-il tourné et retourné dans cette sueur sèche? Ai-je frémi, ai-je tremblé, ai-je vomi, ai-je crié? Le hurlement des clous dans la chair sèche, le hurlement des clous entre mes os,
la soif, le feu dans tous mes os, au long de tous mes os, le tremblement interminable. Il ne m'a pas regardé, il ne m'a pas vu. Avec ses yeux qui ne voyaient plus, il n'a pas regardé vers moi. Il ne s'est pas tourné vers moi. Il ne sait pas que j'étais là. Il ne sait pas que j'existe. Et mon nom que j'entends avec sa voix, mon nom, jamais il ne l'a prononcé. Jamais il ne l'a dit avec ses lèvres. Il ne l'a jamais dit le nom du compagnon fidèle. Il ne sait pas que je suis là. Je suis là, debout, en face. Et je le vois, debout, comme un miroir. Je le regarde. Jamais il ne l'a dit mon nom avec ses lèvres, le nom du compagnon, le nom de l'ami. Jamais il n'a sifflé son chien. Mais on n'appelle pas son ombre. On ne lui donne pas de nom. Mais elle suit et quelquefois précède. Et je suis là, moi, debout, face à lui. Et ce cri, avec sa voix, ce cri, mon nom, c'est moi qui le crie. Je l'arrêterai bien, je le ferai bien taire, je ne l'entendrai plus avec mes mains nouées, mes deux mains sur ma gorge avec la corde. Je l'ai vu là, pendu, tête ballante au bout de ses deux bras tendus, le corps ballant sur l'horizon, sur le soleil couchant, entre les astres. Je l'ai vu là, pendu comme le fruit sur l'arbre, son poids lui pèse avec le vent. Je l'ai vu là, ballant en contre-jour sur l'un et sur l'autre horizon. Moi, je suis là, je suis en face. Moi, je suis là, ballant, debout, en face. Et moi aussi, je pense à l'arbre, le corps ballant au bout du col, ballant sur l'horizon de tous les horizons, sur le soleil couchant, entre les astres. Et moi, je le regarde éternellement.